Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны акыр шықәса раахыс изызҳауа аҿар аус рыдулара иадҳәалоу асоциалтә рҵаратә практика ҭыԥ амоуижьҭеи. Ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа аҟәша аусзуҩцәа ахықәкыла зықәра намӡац русқәа рзы инспекторцәа «Умҩа алх» захьӡу аусмҩаԥгатәқәа нарыгӡоит ареспублика азеиԥшҵара иурҭақәа рҟны. Аҵаҩцәа рыбжьара «Сара сгәабзиара, сара сыпрограмма» темала апрофилактикатә еицәажәарақәа мҩаԥыргоит. Ахәыҷқәа даара гәаҳәарыла арҭ атематикатә еицлабрақәа рхы рыладырхәуеит. Уа дара иаадырԥшуеит агәабзиара зцу аԥсҭазааразы ирымоу агәаанагарақәа, насгьы иалыркаауеит ауаҩы игәабзиара иазеицәоу анырра бааԥсқәа арбану. Ахәмарра аформа ала аиҵабыратәи аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәа даара иаармарианы иахәҭоу адыррақәа роуеит ари ахырхарҭала. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны аҿар рыхшыҩ аҟны ишьақәгылоит асоциалтә нормақәа ирықәшәо аилкаарақәа, анаҩс урҭ, ҳәарада, дара рхымҩаԥгашьа асоциалтә ԥсҭазаара алагылара уҳәа рҟны ахархәара арҭоит. Даара ҵак ду амоуп аԥсҭазааратә ҭагылазаашьақәа ааӡара апропаганда аус аҟны инарыгӡо ароль. Уи ауп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра еиҿнакаауа ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рынагӡарагьы хықәкы хадас иамоу. Изызҳауа аҿар, рҭаацәа, насгьы асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩ иақәшәаз рзы уахи-ҽни аус ауеит «Горячая линия» ҳәа изышьҭоу амаҵзура. Ара ауаа ироуа агәрагареи ацхыраареи рзы статистика ыҟам, аха ара ироуеит иуадаҩу аҭагылазаашьазы ииашоу абжьгарақәа, ацхыраараҵәҟьагьы анрырҭо ахҭысқәагьы аҭыԥ рымоуп. Ари ахырхарҭа аус зуаз ззанааҭ здыруа амилициа аусзуҩцәа иаҭахханы ианыҟала аамҭазы еснагь ацхыраара иазыхиоуп.